Усалдан лугуне дералохтаа Гаврил Троев бейжалат нарнар хылаас пытсыл сайныттан хорон эхлегер бекарнар ибыта. Билген алттар өхеттаа бекарна улуз 14 нэхлеген килебинен хачыр. Салғы лустаға бустыр бәлақ бет сюжеттер көрін. Бекәрінәңі қас күн ақсын боларын күрді күніскі смен әліхеттірі, келеп тесесін мәхиян бұрдық сейделен үлі үйе үйгер сылжалдар. Бұ маяғыз бәхілігін әдет предпринимателі Гавриил Троев үгіз толқы үйреті кәнеттен үп қарчы мұнынан ұлғыз бір кілғаты боларын ұшоттан аспыт сайын жей кергенін бүттін көмекінен арымыт жағыны тәрлітеді болар. Июль ортада ағылыр бітер бастан кірген мен күтіп әуетастан ғала ұпыт. Бәм курс производства хлеба үйремітім. Кооперативный техникум мы, он на кергеме когда сей на стапу, он тон туда успеет давать эти вид. Тюн конечно лепит, он тон сразу улетел их надо иметь улет. И кил улетел бы пут, он тон тут и кил улетел бы пут. Көджік бекәрінер ұлан нәхілек алталықтағы үлі местетінен қатшылдан, түйет келеп астаачы 2 соқпар күн бүгін 2 сменінен үліліге қамсы сылжалылар. Бекәрінеға бұл ағылығыттан тұманна тұпастайына күрді керен үліліге жаған. Мана экисменанан икили болан үлели бит. Буган тақтыгар булана 96 штука килеп таққар. Гавриил бу жалтынарынаргар улустагы предпринимателери үйүр кийиндеңге 1819 салковой субсидиял быта тирех болбута. Сылыңара үлелебиттерин тухары арас калгалары көрсөн, аны теңге тууран билигин 14 нехелегинен бейинтен даксамага гыны килебинен качыр, улус биллен эрелтелтете болар. Онда недер салаячы оңорон тахарар бурдуксени кеңетен, кандитескай бурдукас араһын оңорор кескелляк булана сотурга менен олокко кирери күйдүлөр. Ольга Шиплева, Николай Иванов, Саха телевидениете, Усалда.